Buku Ende nomor 102. Oton di Porbadiai Bongoti. Oton di Parbadiai Bongoti roanami be rosi pati uroha o sondang sian surgoi sondang iroanami be Tuhalalas niroa asa masa patu pahon pinodahon nihatamu sai tuhami maroamu Hodo silehon roai dinasana porseai tupai roanami patogu roanami be pasar hatang tu sasude sai tong dongani abi on pe sude parohaon hatuaon leonon si pujion dogoarmu Sai pargogoi mahamion mangiut-iut hatamon di pardalanan nami hapor seaon nami pe tabai tung masa ape na bernitau no